E ui ina oo ane i le Ofisa o Leoleo i Faleolo le feiloaiga a le aiga o le tinā iā Atalelei Faapito ma lo latou nuu i Faleumanono ma maua ai se toafilemu mo le taimi nei. Ae na saunoa le Afioga iā Leiataualesa o lo o tumau lava le faaiuga a le nuu. O lo o teena le tama iā Leiataualesa se mau a le tama iā Silupe Centenary faapea o le taunuuga o le palota tele o Aperila na mafua ai ona faatea latou ma le nuu. Ae usi mai le faafofoga i se vaega o le saunoaga a Leiataualesa ina ua fesiligia e lau Samoa Entertainment TV i le taeao o le aso Gafua o le vaiaso nei i le lotoa le Ofisa o Leoleo i Faleolo. E te le i fai nuu i le 3 tausaga pe a ua ala ai ona fai le faasalaga po o le tou aitui i le nuu. Se i saunoa manu e le i. Faafetai mo le avanoa. Atonu o na ua saunoa le ia le susuga ia Leiataualesa i lena saunoaga faapena. Afai o lona finagalo na, a upu moni so o se nuu mavae a ia, e ova loa ma le pe masina pe 2 masina e le i fai se monotaga, ua i ai le iuga a le nuu e fai. A o au, o au o le matai o le matou nuu, e fou foi lau faiganuu lea faatoa tasi le tausaga i totonu o le nuu. E leai se mea na misi o lau monotaga. Pei o lau tali atu lena ma le faaaloalo faafetai. I lou talitonuga la, o le a le mafuaaga ua ala ai ona tutuli outou faapea ma le nuu? Faafetai mo le faafesili, ona o tulaga lenei, o luga o le faiga palota, e le o se isi lava mea. Ua taumafai foi la lo matou afioaga ina ia liliu ma toe taetae mai ni mea ua tuanai, o mea ua uma ona faamagalo e le Atua, mea ua uma foi ona soalaupule ma ua uma ona fai ai iuga o le matou nuu. A o le taimi lenei, o le, o le, o le, o le palota le mafuaaga. Lau ua la le mafuaaga ua oo mai i inei le afioaga. Faafetai mo le faafesili. Ia, o tulaga pei ona i ai le faaiuga a le matou nuu sa fonoa foi le Aso Toonai ua tuanai, talanoaina ai ia mataupu taufai a le nuu, lana fono masina. Ia, o le mataupu lenei e afua i luga o le o ia foi o lo o faatalatu ma faapena ona aitui le finagalo o le tofa ma le faautautaga a le nuu. Ia sa i ai le finagalo autasi o le nuu o le a tu le tootoo i le aiga lea aua le faataunuuina o le finagalo o le nuu ona o tulaga ua aliae mai mo le le usitaia o faiganuu. Foliga e ogaoga ma umi se taimi talu ona le usitaia e le aiga lenei le finagalo o le afioaga ua ogaoga ai foi le faasalaga e pei o le tuua lea o le nuu. O le a le mafuaaga, o le a le ogaoga o le, o le, o le, o le le usitai po o le aitui a le, a le aiga lea? Ia, e tali lava ma le agaga faaaloalo tulaga o soifuaga o tatou i tua i nuu ma afioaga, o lau galuega fai i totonu o lou nuu, o lau monotaga e fai i le nuu. E le gata i vaega uma lava, tamaitai, faletua ma tausi, saoao, ia faapea foi le pule. Ia e le o i ai se tulaga faapea o, pei o le ala lea o le tofa a le nuu ua, ia, leaga e fai ma faataitaiga i isi foi o aiga. O le a le umi talu ona faapea? O lau gaitau i ai o pe a ma se 3, 4 tausaga. Tausaga ua leva la. E sese la le tala lea na ou maua ua ala ai ona ou sau a faatalitali i le aso lenei. Sese la le tala lea na ou maua faapea na mafua ona tu le tootoo mafua uma mai nei mea i le uma ane o le faiga palota ona o le palota o latou e lagolago le faipule lea ua manumalo. Ia, ma le ava ma le faaaloalo e tali atu ai e le feaiaai le faiga palota ma le faaiuga fai a le nuu. O tulaga lava o le nuu ia o ana mataupu sa moomia, e i ai le feiloaiga ia usitaia, peitai e le o usitaia e le matai lea ma lona aiga ia fai a le nuu. O le Aso Toonai talu ai lava lea na folafola ai e le afioaga e tatau ona tā ane le 6 i le afiafi ua o ese le aiga o Silupe ma Faleumanono. Na teena e le aiga lea faaiuga a le nuu ma sulufai ai i leoleo mo se fesoasoani, lea na taunuu ai leoleo i le nuu i le afiafi. Na aveese mai ai le tama ua silia le 80 tausaga le matua ma se vaega o ona alo ma a latou fanau mo le puipuiga o le saogalemu. Ia alu ka agi lou tama ananafi e le o manao e alu. Le matua si toeaina. 82 lou tama o lea e savali lana 83. Ae o lea la e nonofo ia outou i le nuu o le taimi lenei? Ia, o lea e nonofo lava i le nuu i le taimi lenei. Aisea la le mea ua le o ese ai oulua, ia po o outou toatofia outou na e nonofo i le nuu? Na o a'u lava ma lou toalua ma la'u fanau leaga e tele matou mea totino ia i totonu o le matou fanua. O le matou faleoloa, o mea fafaga, ia ma le matou fale atoa e maotu uma matou mea i totonu. Ae i se faatalanoaga ma le Susuga a Silupe Centenary, o le tuagane o Atalelei i le lotoa leoleo i Faleolo, o lo o latou usitaia lava le finagalo o le nuu, faapea foi le manaoga o le Ofisa o Leoleo i le feiloaiga e pei ona i ai i le taeao o le Aso Gafua. Le uma ane o lea feiloaiga i le taeao na saunoa ai le sui o le afioaga, Leiataualesa, ua taotoga ai nei i le filemu le mataupu a lo latou nuu e ala i le tumau ai pea o le faaiuga a le nuu e taatia ai pea foi meatotino a le aiga e lē talaesea. Ua toafilemu la outou mataupu, a? Faapena, ua taunuuga lelei. Saunoaga a Silupe, e faigofie lava ona faatino e lona aiga se finagalo o le nuu pe afai o le tulaga lea e pei ona saunoa i ai le suafa, ae ua taatia ai faapea le latou mataupu i le nonofo ai pea o lona tuafafine ma lona aiga i Faleu, ae o lona tamā ma se vaega o le aiga i le atu Faleata lea na sulufai ane i ai i le Aso Toonai talu ai. Ua faaleaogaina ai e le Faamasinoga le nofoa o le itumalo a Aana 2 i le Palemene, lea na manumalo ai le Afioga Aiono Afaese Toleafoa. E ui ina faamaonia moliaga o le faatosina na faia e le sui faiaina a le FAS, le Afioga a Lolomatauama Eseta faasaga ia Aiono, peitai na saunoa Aiono i le filemu o le taunuuga na i ai i fafo mai o le Faamasinoga. Talofa Aiono, malo le malolo faatamalii. Malo lava. Talitonu o lea o lo o i fafo lau afioaga ma le itumalo e talitali atu. Ia. Ia, o le a se lagona o i ai i lenei taimi? Pe na o au lea e sau agai ia, e se lau vaega la e o agai o se saunoa mai. E viia lava le Alii, viia le Alii i le o le mea sili ma taua, maua e le matou nuu ia, aemaise foi le afioga ia Lolo, ia le filemu ma le fealofani, e leai se mea o tupu. Mea sili lena ma taua. Faafetai, faafetai Aiono. Ia, faafetai tele, faafetai. Ia manuia foi lenei aso, se i o atu se i fai se tala i le itumalo ma le. Ia, manuia le aso. Ia, faafetai. Nei le lipoti a le Faamasinoga i le Fofoga Fetalai o le Maota Faitulafono faatatau i lana faaiuga o le faalavelave i le taunuuga o le palota tele a le itumalo Falealili 2. O le tagi a Vele Taloola Fuimaono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAS, faasaga i le Afioga a Fuimaono Teo Samuelu Atiifale lea na manumalo mai i le nofoa o lo la itumalo. Peitai ua faamaonia ai e le Faamasinoga tuuaiga o le faatosina a Vele Taloola faasaga iā Fuimaono. Faapena foi ona faamaonia se vaega o moliaga faasaga iā te ia pei foi ona tali ane i ai Fuimaono. Ma o se vaega lenei o le saunoaga a le Afioga a Vele Taloola, le Vaega Faaupufai le FAS i fafo mai o le Faamasinoga i le uma ane ai o le mataupu. E i ai tuuaiga o lo o faamaonia mo lau Afioga, e i ai foi tuuaiga o lea ua faamaonia mo le Afioga Fuimaono. Toe foi Falealili 2 e toe fai le faiga palota. O le a sou finagalo i ai i le faaiuga a le Faamasinoga i le aso? Faafetai. O le mea muamua lava e muamua ona momoli atu le faafetai i o matou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e faapea le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi o le Aiga Kapeneta ma le loaloa o le aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise uo ma aiga, ia aemaise foi si o matou itumalo, Falealili 2, aemaise si o matou nuu i Salani, paia i le afio o Sa Fenunuivao ma le latou tama, ma le Matua, Sa Tailava ma le Fuiaga, ma si o matou nuu. Faafetai o lea ua iu ma le manuia le tulaga pei ona i ai le faamoemoe i lenei aso. Ma ou te lagona, ia o lea ua pei ua foliga o lea ua taatia i se taatiaga lelei le faaiuga. E le faapea ua ou fai atu leaga e moni ai, ia afai o lea ua faamaonia e solitulafono uma maua, o le matagofie o lea o le a toe foi le matou itumalo e fai faiga palota. Atonu o le a tu mai se sui o le FAS, ia, ma faataunuu ai faamoemoega pei ona i ai. E le i maua se faatalanoaga ma le Afioga a Fuimaono Teo Samuelu, ae o le mataupu lenei na faatautaia e la Afioga Faamasino Justice Nelson ma Justice Vaai. O loia na tulai mo le itutagi a Vele Taloola, o le Afioga a Leiataua Kolisi Koria ma le Susuga Fetulagaia, ae o le Afioga a Magele Leone Sua Mailo lea na tulai mo Fuimaono Teo. E tusa ma le vaiaso na faataunuu ai lenei finauga talu mai Iulai 21 e oo mai ia Aukuso aso 3. Ma ua saunia ai nei foi Falealili i lana palota laitiiti ma e le agavaa i ai tamalii lea na fai le la faamasinoga.